Y hoy vamos a estar hablando de la escandalosa frase de Nathy Peluso que le valió miles de críticas. La cantante rompió el silencio y se armó un revuelto por sus dichos contra nuestro país. Nathy Peluso sin dudas es una de las cantantes argentinas que brilla en el mundo. En más de una ocasión habló de sus raíces en sus letras. De hecho, tiene un tema con Trueno llamado Argentina. Sin embargo, hace tiempo que la reconocida artista no vive en su país, ya que trabaja en el extranjero. Como si fuera poco, Nathy es reconocida por portar la bandera del feminismo. De hecho, hace un tiempo habló del tema. Descubrí el feminismo con mi música. No quiero ser pretenciosa, sería irrespetuosa de mi parte. No leo libros de feminismo, no soy activista, simplemente desde mi lugar trato de hacer todo lo que puedo, aportar mis granitos de arena, dijo Nathy en una conferencia de prensa. Además, también habló sobre las diferentes culturas que logró reconocer gracias a la decisión de sus padres. Recuerdo las comidas interculturales, yo llevaba la pascualina o las empanadas. Siempre he tenido la suerte de compartir con muchas otras culturas distintas que me han enseñado que al final la casa está dentro y donde vayas la transportás. Por supuesto, también reveló que estudiar comunicación no era lo que esperaba. Probé esa carrera porque creía que me ofrecía una salida artística a mis inquietudes, pero me equivoqué. Así que me fui a Madrid para estudiar teatro físico en la Universidad de Rey Juan Carlos, para especializarme en pedagogía de las artes visuales y la danza. Sin embargo, un gran escándalo se desató en las redes cuando se hizo viral una frase de Nathy sobre sus raíces, y que la cantante reveló que se siente más española que argentina, y eso enfureció a sus fanáticos de nuestro país. Me siento española, me doy cuenta de que es así cuando estoy afuera y quiero volver rápido. Cuando regreso y lo que más me apetece es comer un pincho de tortilla. Tengo acento argentino, pero el resto, los códigos sociales, el humor, la cultura en general, los programas de televisión, los personajes públicos, las referencias, todo es español, así que me siento española. La verdad que estos dichos ofendieron muchos, ya que siempre utilizó la bandera de Argentina para instalar su música y todos sus fanáticos alrededor del mundo. Ahora queremos leer tu comentario al respecto. ¿Qué pensás acerca de esta declaración de Nathy Peluso diciendo que se siente española cuando utilizó siempre la bandera argentina? ¿Queremos leer tu comentario? Por favor, te pedimos no olvides darle me gusta a este video y suscribirte a nuestro canal para participar del sorteo mensual de 50 mil pesos.